Gosvirkni í nágrenni Grindavíkur færist sunnar og nær bænum samkvæmt nýrri greiningu vísindamanna. Mjög miklar líkur eru á eldgosi eða kvikuhlaupi á næstu þremur vikum. Donald Trump, forsetaefni republikana, leiðir í sjö svonefndum sveifluríkjum þar sem búast má við að úrslit forsetakosninganna ráðist. Þetta sýnir ný könnun sem gerð var eftir kappræður Trumps við Joe Biden. Rúmlega 400 strókulaxar úr sjókvíaeldum voru veiddir í íslenskum ám í fyrra sem er metfjöldi. Flestir komu úr slysasleppingu í Patreksfirði. Margir hafa sýkst af COVID undanfærið og mikið smit á Landspítalanum. Sóttvarna aðgerðir á spítalanum verða hertar á morgun. Ókeypis bátsferðir og önnur fríðindi standa umhverfisvænum ferðalöngum til boða í Kaupmannahöfn í sumar, til dæmis ef þeir grípa með sér rusl eða nota almenningssamgöngur í borginni. Komið í sæl. Veðurstofan segir í nýju hættumati að kvikusöfnun undir Svartsengi sé nokkuð stöðug og hafi verið svo undanfarnar tvær vikur. Talið er að 13 milljónir rúmetra séu í kvikuhólfinu undir Svartsengi. Það sé við lægri mörk þess sem talið er að þurfið að bætast við til að koma af stað nýju kvikuhlaupi eða eldgosi. Líkun veðurstofunar benda til þess að það séu mjög mikla líkur á eldgosi eða kvikuhlaupi í Svartsengi á næstu þremur vikum. Þá telja vísindamenn á veðurstofun að auknar líkur séu á því að hraun komi upp innan Grindavíkur. Og Benedikt Sigurðsson fréttamaður, það er skammt stórra högga á milli. Já, styttist í gos. Já, ég held að einfalda svari við því hljótið að vera, já, það má kannski segja bara leið á einu gosi líkur, þá færist næsta nær og það er ljóstað eftir því sem að Veðurstofan segir, þá ekkert mjög langt í næsta gos og En það kannski bara stóra spurningin hvar kemur það upp og ég kannski ekki rétti maðurinn til að svara því, heldur maðurinn hérna við hliðina á mér. Já, hvar er mesta líkur á að næsta gos komið upp? Já, það er væntanlega líklegast að koma upp þarna í sömu gígaröð og hefur verið að koma upp úr sundungsgígaröðinni. Og það er af því að kvikan, hún fer bara þá leið sem er auðveldast að fara og nú er búið að brjóta þarna ákveðna leið sem að kvikan virðist eiga auðvelt með að fara eftir. Og ég reiknum með því að eða myndi virkjast einhverjar aðrar sprungur á svæðinu þá þyrfti væntanlega að byggjast upp þrýstingur í töluvert langan tíma eða þá að kerfið allt fari í ró í lengri tíma, kannski mörga ári jafnvel. En eitthvað í gögnunum sem að þú sérð akkurat núna sem að kannski styðja það að gosið eða hraunin kæmi upp eitthvað sunnar heldur en það hefur verið að gera í undanfarnum gosum? Já, það búir að rýni hvar fyrir gos hafa verið að koma upp og kannski svona eitthvað ákveðið leitni í þeim gögnum svona hugsalega til suður sem þetta getur nú farið svona svolítið fram og tilbaka, segir sagan okkur. En einnig sko eru þessar sprungur sem að liggja í gegnum Grindavík sem mynduðust þarna mikið til í nóvember og líka í janúar að þær geta leitt svo kviku þegar nú komin grunnt upp í jarðskorpuna og það er náttúrulega eitthvað sem við sáum núna vel í síðasta gosi það sem flæðir raun og veru ofan í sprungu og kemur svo upp úr hún annars staðar og þannig að það er mjög gott held í þessu hættamati að reyna að taka svolítið tillit til þessa. Það var einmitt það, en það er svo sem eins og fyrir daginn að mannfólki reynir að spá og spekulera í það hvenær næsta gos kemur og hvert hraun rennur og þar fram undir götunum, en eitt í víst að það er náttúran sem ræður þessu eins og endranær. Það er vist alveg rétt Benedikt Sigurðsson fréttamaður, takk kærlega fyrir þetta og við ætlum þá að fara út í heim. Ný skoðanakönnun sýnir að Donald Trump, forsetaefni republikana, leiðir í þeim sjö ríkjum Bandaríkjanna þar sem búast má við að úrslit forsetakosninganna ráðist. Könnunin var gerð áður en Trump var sýnt banatilræðum síðustu helgi. Landsþing republikana stendur sem hæst í Milwaukee. Í gær var Trump nánast einróma valinn forsetaefni flokksins og varaforsetaefni hans. Öldungadeildarþingmaðurinn J.D. Vance fékk rífandi móttökur þegar hann kom á fundin. Búast má við að fylgi við Trump og Vance aukist eftir landsfundin. Það gerist iðulega í bandarískum stjórnmálum, svo ekki sé minnst á áhrifin sem banatilræðum síðustu helgi mun að líkindum hafa.
En ný könnun sem gerð var 4. til 12. júlí sýnir að Trump á góðu skriði. Þetta eru ríkin sjö sem stundum eru kölluð sveiflu ríki þar sem úrslit fósæðukostningarna ráðast gjarnan. Í Arizona Trump með 7% stiga fórskot, í Wisconsin með 5 stiga fórskot, 4 stiga fórskot í Nevada og í Georgíu og Norður Karolínu. Í Pennsylvania hefur Trump 3% stiga fórskot og munurinn í Michigan 2% stig. Í kosningunum 2020 sigraði Joe Biden í 6 af þessum ríkjum. Skriðþunginn þessa dagana virðist þannig vera hjá Trump og republikunum og í kjölfar þess sem gerðist á laugardaginn hefur Biden verið gagnrýndur fyrir að nota orðið skotmark eða bullseye Trump. It was a mistake to use the word. I didn't say crosshairs. I meant bullseye. I meant focus on him. Focus on what he's doing. Focus on his policies. Focus on the number of lies he told in the debate. Focus. I mean, there's a whole range of things. That, look, I'm not the guy that said I want to be a dictator on day one. I'm not the guy that refused to accept the outcome of the election. I'm not the guy who said that won't accept the outcome of this election automatically. You can't only love your country when you win. Halla Tómasdóttir, verðandi forseti Íslands, segir að mikil ógn sé af því að Bandaríkin séu í stríði við sjálf sig. Þetta sagði Halla í viðtali við Christian Amann Burr í á bandarísku sjónvarpsstöðinni CNN í gær. Halla verði sett inn í embætti forseta Íslands 1. ágúst en hún hefur ekki gefið íslenskum fjölmiðlum kost á viðtali síðustu vikur. Í viðtali CNN ræddi Halla meðal annars skautun í íslensku samfélagi og sagði mikilvægt að leiðtogar reyndu að brúa bilið milli kynja og kynslóða. Einnig ræddi hún banatilræði við Donald Trump fyrirrandi forseta Bandaríkjanna og forseta frambjóðanda. There is no place for violence in politics or anywhere and it won't solve our deep disagreements and divisions that we're seeing not just in the US but increasingly around the world, although it seems more severe here. I do want to extend my condolences to Corey and his family and those injured in this tragic incident. But I think Ian Bremmer was probably right when I heard him say earlier this year in the Global Risk Report that the greatest risk in the world right now is that America is at war with itself. Aldrei hafa jafnmargir strokulaxar af norskum uppruna greinst í ám landsins og á síðasta ári. Fjöldi þeirra var rúmlega 6 sinnum meiri en fyrir 10 árum. Strokulaxar hafa heldur aldrei veiðst í jafnmörgum ám. Í skýrslu Hafrannsóknarstofnunar sem hefur verið gefin út árlega síðan 2021 kemur fram að skýringin á þessari aukningu sé slysaslepping úr kví í kvíendistal í Patreksfirði í fyrra. Af 465 fiskum reyndust 440 vera úr eldi, þar af 421 þeirra úr strokinu í Patreksfirði. Og í þessu tilfelli að þá urðu fiskar í sjókví kynþroska og tiltölulega fáir fiskar sem sluppu meða við það sem við höfum séð áður en þeir voru ansi margir sem að eins og er leituðu upp í ár. Ekki sé þekkt í þaula hver áhrifin að því geta orðið. Þetta eru hins vegar óskildir stofnar og þeir laxar sem eru í sjókvíum, þeir eru búnir að vera í eldi í nokkra kynslóðir þannig að þeir eru frábrugnir þannig að menn óttast að það komi til með að hafa neikvæð áhrif. Reynt var að fara í mótvæðis aðgerðir eftir atvikið í Patreksfirði og hreinsa ár af eldislaxi. Eins vegar vitum við það að það voru einhverjir eftir og það eitthvað sem að við eigum í framhaldinu eftir að fara og skoða og mæla hver áhrifin geta hafa orðið. Fjöldi strokulaxa í fyrra var rúmlega 3 sinnum meiri en í 9 ár þar á undan og rúmlega 6 sinnum meiri en árið 2014 sem var fyrra metár. Umfang sjókvíaeldis hér á landi ekki talið og mikið samkvæmt áhættumati sem Hafró vinnur út frá. En við vitum það allavega með að við bæði núverandi burðaþól og núverandi áhættumat að þá er framleiðslu magni langt innan þeirra marka. En það má geta þess að það verður áhættumatið er í endurskoðun þannig að mögulega verða breytingar á því í kjölfar þeirra reynslu sem við höfum. COVID-sýkingar meðal sjúklinga á Landspítalanum hafa aukist í sumar og breiðist rætt út. Fleiri veirusýkingar herja þó á fólk en COVID þessar vikurnar. Bæði sjúklingar og starfsfólk hafa smitast á alls 8 deildum og raskað daglegri starfsemi. Við verðum bara mjög mikið vör við COVID núna og það hefur verið bara aukning á COVID undanfarna vikur.
Í viku 28, sem að væri þá þar síðasta vika, þá voru 17 inniliggjandi sjúklingar með COVID. Í síðustu viku, og þá voru þeir 41. Og það sem af er þessari viku, þá sýnist mér ennþá stefna í aukningu. Mannamóti eru fleiri og almennar og persónulegar sóttvarnir eru minni en áður. Og þetta er þriðja sumarið sem að við verðum vör við svona COVID-bylgju. Þannig að þetta ætti ekki að koma okkur á óvart. Auk SARS, COVID og influensu hafa aðrar öndunarfæra veirur lagst á fólk, svo sem parainfluensa, HMPV, Human Metapneumovirus, Rhino og fjórar aðrar koronaveirur. Í fyrstu vikunni í júlí greindust 94 með einhverja þeirra á landinu og 35 inni á spítalanum. Með tilkomu sjálfsprófa hefur spítalan þá ekki nánari upplýsingar en gerir ráð fyrir því að smita spítalanum endurspegli sýkingar úti í samfélaginu. COVID-veiran er ekki svo skæðasta, en allar valda þær dæmigerðum flensueinkennum, hita, höfuverk, kvefi og hálsbólgu. Það er ekki eins slæmt að vara í upphafi. Þetta er kannski bara orðið eins og hinar öndunarfæra veirurnar sem eru að herja á okkur líka, en þetta er bara viðbót við þær. 32 eru nú í einangrun á Landspítalanum vegna COVID. Smitvarnaraðgerðir hefjast þar á morgun. Helgi Magnús Gunnarsson, vararíkissaksóknari, segir það létti að Mohamad Kurani gangi ekki laus. Kurani var í gær, dæmdur í 8 ára fangelsi. Ákæran á hendur Mohamad Kurani var í 6 liðum og var hann sakfelldur fyrir alla liðina. Tveir snúaða hnífa árás í versluninni OK Market við Hlíðarfót í Reykjavík í mars, þar sem hann var sakaður stórfellda líkamsárás og tilraun til manndráps. Fjórir liðir ákærunar snúaða brotum gegn valdstjórninni. Þá hafði hann staðið í hótunum við Helga Magnús Gunnarsson, vararíkissaksóknara, frá árinu 2020. Helgi og fjölskylda höfðu gripið til ýmissa ráðstafana til að verja sig ef Kurani skildi framkvæma það sem hann hótaði. Sett myndavélar og annars líkt með hreyfiskynjurum sem við fáum skilaboðum ef einhver eru að sniglast kringum húsið og eins hver er við dyrnar ef það er bankað. Svona, og ég brýndi fyrir börnunum mínum að fylgjast með því að fara ekki til dyrunum að vita hver er að banka og hérna. Og svo er maður auðvitað með eitthvað búnað innan dyra til þess að breyðast við ef á þarf að halda en hérna, við láta það líka mjög hluta. Helgi segist ekkert hafa heyrt frá Kurani síðustu mánuði en hótanir bárust aðalagi gegnum tölvupóst. Hann segir þó að Kurani sé búin að standa í hótunum við aðra þrátt fyrir að hafa verið í gæsluvarðhaldi frá því í mars. Og svo veit ég unga konu sem hefur verið að fá hótanir frá honum bara vegna þess að hún afgreiti hjá opinberastofnun ekki erindi hans eins og honum hentaði og fekk hann hana heilan og bara að vera hótinni illa og ljótu mótunum bara fram á þennan dag. Það eru örugglega mjög margir sem eru ánægðir að hann skuli allavega vera í skjóli svona næstu árin. Hann segir það til bóta ef fólk hefði varan á þegar ákvörðunni tekin hverjir fá eitt dvalarleyfi hér á landi. Við erum ekki mikið að passa okkur á því hvað fólk verum að taka inn. Fullt af þessi gott fólk en á milli er fólk sem er að komið að ykkur með öðrum ástæðum. Og svo er náttúrulega þetta sem að dómsmálaráðherra hefur boðað. Það sé þá þetta breyðast við því þegar þetta gerist og að hérna, við bara sendum svona fólk úr landi. Ríkissaksóknari hefur gert lögreglustjóranum á höfuðborgarsvæðinu að hefja aftur rannsókn á meintum útugreiðslum samtakana Solaris. Samtökin hafa aðstoðað Palestínumenn með dvalarleyfi á Íslandi við að komast út af Gaza. Einar S. Hálfdánarsson hæstaréttarlögmaður kærði fjársöfnun Solaris samtakana til lögreglu í mars. Tilgangur söfnunarinnar var að styðja palestínufólk sem vildi komast frá Gaza. Í kærunni eru Sema Erla Serdaróglu og María Lilja Ingveldar Þrastadóttir Kemp sakaður að hafa brotið lög opinberar fjársafnarir, mútugreiðslu til erlendra opinberar starfsmanna og fjármögnun hryðjuverka. Lögreglustjóri hóf rannsókn á málinu eftir að héraðssaksóknari vísaði því til lögreglu. Lögreglustjóri taldi ekki grundvöll fyrir því að halda rannsókn áfram og felldi hann á því niður. Að mati ríkissaksóknara gaf lögreglustjóri ekki fullnægjandi skýringar á ástæðu þess að rannsókn var hætt. Því hefur málið verið lagt fyrir embættið að nýju. Helga Vala Helgadóttir lögmaður Semu Erlu sagði í hádegisfréttum að með við þau gögn og upplýsingar sem fyrirliggja í málinu geti lögreglan ekki gert annað en að fella máli aftur niður.
Slysavarnafélagið Landsbjörg gagnrýnir að björgunarsveitir séu skattlagðar og sjálfboðaliðar þurfa að safna fé til að greiða skatta. Gerpir í Neskaupstað hefur í sumar brennt olíu fyrir bráðum 500 000 króna við að aðstoða strandveiðibáta og greiðir fullan virðisaukaskatt. Björgunarskip Landsbjargar hafa sannað gildi sitt í sumar og sinnt óvenju mörgum útköllum vegna strandveiðisjómanna í vanda. Í Neskaupstað er björgunarsveitin Gerpir með hafbjörgina til þjónustu reiðbúna. Hafliði er bæði vélstjóri og gjaldkeri um borð og segir öll útköllin kalla á mikil eldsneytiskaup sem taka í pingjuna. Ég myndi segja svona kannski bara heilt yfir hafi verið býsna mikið að gera í kringum þessi strandveðarnar í sumar. Bara yfir landið að hérna, ég held að flesti ekki öll stóru skipin að fengi einhver verkefni og sumhver bara mörg og hér hjá okkur þá erum við búin að fara í 4 verkefni sem að hérna, getum svona tengt beint við strandveiðarnar og í þessum verkefnum þá höfum við notað rúmlega 2100 lítra olíu sem að útleggst á rúmlega 420 000 krónur og þar af er þá virðisaukinn einhverja rúmlega 80 000 krónur sem að fer bara beint tilbaka til ríkisins. Sveitirnar fengu það í gegn að sleppa við vörugjöld af bensíni, fá að kaupa litaða dísilolíu og fá vaskina af ef keyptur er dýr björgunarbúnaður. En virðisaukaskattinn þurfa þær að borga af húsnæðisframkvæmdum, rekstrarvörum og svo af eldsneytinu á öll farartækin. Á landsvísu er þetta alveg heilmikill kostnar. Ég þori nú ekki alveg að fara með töluna en ég held að við getum alveg fullir staða að sveitirna þær borga meira til ríkisins og bráðal heldur en að fái styrki tilbaka. Það væri náttúrulega bara voða gott ef að fólk geti fundið út einhverju leið til þess að sveitirna geti bara fengið virðisaukann tilbaka og það myndir muna heil miklu að þurfa ekki að vera að nurla saman líka fyrir opinberum gjöldum sem að renna bara beint til ríkisins. Björgunarsveitir á höfuðborgarsvæðinu voru kallaðar út tvöleytið í dag vegna vélarvana báts á Kollafirði rétt norðan við þegar. Bátinn rak í átt að landi og strandaði að lokum við í Viði. 6 voru í bátnum og sakaði þá ekki. Báturinn var dreginn af strandstað og til hafnar. Ekki er vitað skemmdir á bátnum. Ferðafólk sem kemur til Kaupmannahafnar í sumar getur grætt á því að vera umhverfisvænt. Þannig er til dæmis hægt að fá ókeypis bátsferð frá Íslandsbryggju gegn því að grípa rusl sem flýtur í höfninni. Let's look. Check the corners. Use the stick. Ekki beint það sem að maður hugsa sér í bátsferðum Kaupmannahöfn. I think it's great. I think it brings awareness to trash. Like we're super focused on looking for trash versus all the beautiful things around us, so it's really good awareness. I think it's a good idea. I think a lot of people will do it. Þessa systur fengu ógefis bátsferð frá Íslandsbryggju gegn því að hirða rusl á leiðinni. Bátaleigan er eitt af 24 fyrirtækjum í ferðaþjónustu í Kaupmannahöfn sem bjóða fríðindi gegn því að gestir geri eitthvað fyrir umhverfið, til dæmis að mæta á hjóli eða með strætó. Vi ved helt grundlæggende, at 4 ud af 5 af os gerne vil opføre os bæredygtigt, men der er kun 1 ud af 5 af os, der rent faktisk gør det. Så der er et kæmpe gap, som vi skal have lukket, og det er det, det her handler om. Dette er tilrøgnerverkæmne og væg om færdemåler i Vøvvalda i Kødmannehøbn, der er standt frem i august. Det er tillidsbaseret, der er ikke noget sådan, super control-system sat op på det. Det er den måde, vi gør det på i København, det er den måde, vi gør det på i Danmark, og det er jo selv nok en oplevelse også for mange gæster, der kommer til. If you come to a beautiful place, you want to keep it beautiful, right? Yeah, I mean, and I think it's everybody's job to keep it beautiful. It motivates people to fight climate change. That's a good initiative. Fjólublátt litarefni framleitt af bakteríum í tilraunaglösum á Skagastönd gæti orðið mótvægi við mengandi gervi litarefni í fötum. Rannsakandi segist vonast til þess að Íslendingar séu spenntir fyrir fjólubláum ullarfötum. Á rannsóknarstofu á Skagaströnd er fullur ískápur af bakteríum, nánar tiltekið bakteríunu Janthinobacterium livitum. Við hana hafa vísindamenn nostrað í rannsóknarstofu Biopol á Skagaströnd undanfarin 2 ár. So we start out with these microorganisms that we cultivate and grow them somewhat similar to in beer brewing. And we can then take the dye that they produce a natural purple dye that we can then take and use for dyeing textile with acting as a natural dye. Instead of using synthetic dyes.
Framleiðslan á litarefninu er sjálfbær og bakteríuna er hægt að rækta í tilraunaglösum í stórum stíl. En nær allt litarefni sem notað er til að lita fatnað í dag er búið til úr gerviefnum sem valda mikilli mengun víða í framleiðsluferlinu. Litarefni Biopol sker sig frá sambærilegum verkefnum víða heim því þar er engu genabreytt og reynt að hafa ferlið eins náttúrulegt og kostur er. Liturinn þykir einstakur þar sem erfitt að finna fjólublá litarefni í náttúrunni. And especially this like when we get like a darker purple, that's really unusual to find that among natural dyes. Litarefnið hefur bara verið notað til þess að lita íslenska ull í samstarfi við textilmiðstöð Íslands og Ístex með góðum árangri. Jens segir spjart sýnum að það eftir að virka vel á annars konar efni. This color is are we going to start seeing Icelanders wearing this everywhere in the next few years? I hope so. I mean we have right now we are still very much like testing and trying to go into pilot scale but yeah the hope is that we can take this and maybe in the future also include other pigments other dyes. Og þá er það uppáhalds efnið okkar veðrið lítið mældist af úrkomu á landinu í dag og hitatölu voru nokkur væna norðanlands þar sem hiti fór hæsti við 25 stig í Fnjóskadal. Morgundagur verður öllu blautari sunnan og austanlands og ekki þetta útiloka lítilsháttar úrkomu í öðrum landshlutum. Besta veðrið verður að finna norðvestanlands þar sem væntanlega verður bæði hlýjast og bjartast. En Theodór Freyr Herrason veðurfræðingur fer yfir veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Edda Sif Pálsdóttir sér í kvöld. Íslenska kvennalandsliði fótbolta spilaði kvöld sinn síðasta leik í undankeppni EM 2025. Mótherjinn voru Pólverjar ytra. Auðvitað gaman að vinna en mér fannst ekki það gert aðeins betur. Karlaliði Víkings í fótbolta sótti Shamrock Rovers heim í kvöld í seinni leik liðanna í fyrstu umferð forkeppni meistaradeildar Evrópu. Fyrir leiknum lauk með markalausu jafntefli. Og Gareth Southgate er hættur sem þjálfari enska karlalandsliðsins í fótbolta eftir 8 ár. Liðið tapaði úrslitaleik EM gegn Spáni á sunnudag. Það var helst í þessum fréttatíma. Gosvirkni í nágrenni Grindavíkur færi sunnar og nær bænum samkvæmt nýrri greiningu vísindamanna. Mjög mikla líkur eru á eldgosi eða kvikuhlaupi á næstu 3 vikum. Donald Trump, forsetaefni republikana, leiðir í 7 svonundum sveifluríkjum þar sem búast má við að úrslit forsetakosningana ráðist. Þetta segir ný könnun sem gerð var eftir kappræður Trumps við Joe Biden. Rúmlega 400 strókur laxar úr sjókvíaeldum voru veittir í íslenskum ám í fyrra sem metfjöldi. Flestir komu úr slysasleppingu í Patreksfirði. Margir hafa sýkst af COVID undanfærið og mikið smit á Landspítalanum. Sóttvarna aðgerðir á spítalanum verða hertar á morgun. Þessum fréttatíma að ljúka og nú komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. Við ætlum að segja þetta gott að sinni. Fréttastofan þakkar ykkur samfylgdina í dag. Verði sæl. Bara komið að þessu.